Ҳазҭоу амчыбжь азы иалкааз ахҭысқәа рацәан, ҳҭоурых адаҟьақәа ирнылаз арыцхәқәагьы азгәаҭан. Иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәеи актуалра зҵоу атемақәеи ҳарзааҭгылоит адырраҭара «Амчыбжь» аҟны. Абзиара шәымаз. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит ажәлар рыбзазаратә ҭагылазаашьа, уи аиӷьтәразы иаԥҵоу апрограммақәа рынагӡашьа атәы ҳанҵамҭақәа руакаҿы. Аналитика, иҟаҵатәузеи ҳтәыла ашәарҭадара арӷәӷәаразы адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа азгәаҭаны. Уи аҭак ҟаиҵоит Жәлар Реизара адепутат Ҭемыр Шергелиа. Арыцхә, цәыббрамза 11 Иури Воронов данҭахаз мшуп. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы, ииашәымган. Ҳдырраҭара ихадоу ахәҭахьы ҳнеиаанӡа иаҳгәалаҳаршәап амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз иалаҳкааз ахҭысқәа. Шәахәаԥш икьаҿу ахҳәаа. Цәыббрамза 5 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит атәыла ауаажәларратә палата алахәылацәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи. Ган рацәала иалацәажәеит Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача азҵаара. Досу ргәаанагарақәа данырзыӡырҩы ашьҭахь, Аԥсны Ахада ирыдигалеит адокумент аекспертиза азуразы азиндырҩцәа злахәу аусутә гәыԥ еиҿкаазарц. Цәыббрамза 6 рзы аԥыза-министр Александр Адқәаб аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусбарҭа аиҳабы Баҭал Агрба дидикылеит. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит амҩатә шәарҭадареи апрофилактикеи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Баҭал Агрба иажәахә аҿы астатистика далацәажәеит, ҳазҭоу ашықәс аҵыхәтәантәи аамзы рыҩныҵҟа ашәҟәы иҭагалоуп 132 амҩатә хҭысқәа, рыԥсҭазаара иалҵит 38-ҩык. Еиҳаракгьы амҩатә хҭысқәа ҟалеит Гагра араиони Ԥсоуи Аҟәеи еимаздо амҩадуи рҿы. Хыԥхьаӡара рацәала амҩатә ԥҟарақәа еиларгоит Аҟәеи Гагреи ақалақьқәа рҿы. Аилагарақәа рзы ахараԥса иартәоит 46 миллион мааҭ инарыцны. 1200-ҩык инарзынаԥшуа амашьына арныҟәцара азин рымамкәа адокументқәа рымхуп. Цәыббрамза 7 рзы имҩаԥысит Аслан Бжьаниеи Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика Ахада Рашид Темрезови реиԥылара. Рашид Темрезов Аслан Бжьаниа дидкылауа иазгәеиҭеит аиашьаратә еимадарақәа рырҿиареи рырӷәӷәареи акыр шаҵанакуа. Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа ахиҳәааит ирҭаз ааԥхьара, ҳара жәларык ҳауп, ари аҭоурыхтә рыцхә азы шәара шәҿы аҟазаара сара ҳаҭыр ду сзақәуп, иара убас шәаргьы Аԥсны шәбара ҳаигәырӷьоит, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аԥсни Ҟарачы-Черкески рхадацәа аусеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Адырҩаҽны Аԥсны Ахада далахәын Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика аԥҵоижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкны имҩаԥгаз аныҳәа. Уа иалахәыз рҿаԥхьа иқәгылараҿы ари ареспублика иқәынхо амилаҭ рацәа зегьы аныҳәа рыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика асоциал-економикатә усхк аҿы аихьӡарақәа шаанарԥшуа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа цәыббрамза 10 рзы Адыгатәыла даҭааит. Аԥсуа делегациа дырԥылеит аԥыза-министр Азнаур Кьырашев. Ишаԥу еиԥш, асасцәа ачаи аџьыкеи рнапы ианҵаны аԥсшәа рарҳәеит. Аслан Бжьаниа Адыгатәылаҟа иофициалтә ныҟәара Аԥсны ахақәиҭрахь иԥшымра ирыдҳәалоуп. Ахада арҭ амшқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз рҭаацәа дырԥылоит. Бжьаниа Нхыҵ Кавказтәи атәылақәа дырҭааит урҭ аԥҵоижьҭеи 100 шықәса аҵра аҳаҭыр азы. Иара убас иахьа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Адыгатәыла Ахада аинаугурациа далахәын. Мураҭ Кәымпилов ҩынтәуп атәыла ахадас дахьалырхуа. Бжьаниа уи идныҳәало иазгәеиҭеит иара инапхгараҿы Адыгатәыла асоциал-економикатә рҿиара бзиа шаиуз. Уважаемый Мурат Карамбиевич, от имени народа Республики Абхазия и от себя лично поздравляю вас с вступлением в должность главы Республики Адыгея. Вы являетесь опытным государственным деятелем, под чьим руководством Республика Адыгея достигла больших успехов в социально-экономическом развитии. Ваша энергия, неустанный труд, направленный на развитие Адыгеи, заслуживают искреннего уважения и любовь народа. Вас знаю как мудрого политического деятеля и грамотного управленца. Уважаемый Мурат Карамбиевич, я хотел бы особо отметить вашу деятельность, направленную на укрепление многовековых братских отношений между нашими народами. В этой связи должен подчеркнуть роль добровольческого движения, которую сложно переоценить. Братья адыги встали на защиту Абхазии, были рядом с нами в сложнейшее время. Многие из них сложили свои головы за свободу и независимость нашего государства. Народ Абхазии всегда будет это помнить. Иара убас Бжьаниа иҳәеит Кәымпилов инаигӡо аус ҳаиашьаратә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи рырҿиареи ишырзырхо. Урыстәылеи Аԥсни ҩтәыла уаҩрак ирыҵаркуа азҵаатәқәа рҭышәынтәаларазы аиқәшаҳаҭра рнапаҵаҩраны иҟоуп. Уи азы адҵаҟаҵара шьақәирӷәӷәеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин цәыббрамза 10 рзы. Аиқәшаҳаҭра кьыԥхьуп азинтә информациа аофициалтә портал аҟны. Урыстәыла Ахада ибзиоуп ҳәа ахиҳәааит аԥсуа ган ақәыршаҳаҭны заа аус зыдулаз аиқәшаҳаҭра апроект. Азин ҟаиҵеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра уи рацәак зҵазымкуа аԥсахрақәа аланагаларазы. Аабатәи афестиваль Пицундатәи аурӷантә хәылԥазқәа захьӡыз мҩаԥысуан цәыббрамза 5 инаркны 10-нӡа, ихыркәшан иара агала-концерт ала асабша. 1977 шықәса инаркны 92 шықәсанӡа имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аурӷантә музыка афестиваль иаҭынхахеит уҳәар алшоит. Аԥсны жәлар рартистка Марина Шамԥҳа лаԥшьгарала иара аибашьра анеилга аиҭаҿиара амҩа ианылеит. Сынтәа ари аныҳәа хәымш имҩаԥысуан, аҭыԥантәи аҳәаанырцәтәи артистцәа, аклассикатә музыка абзиабаҩцәа ирыдыргалеит еиуеиԥшым аепохақәеи астильқәеи ирыҵаркуа авторцәа раԥҵамҭақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Шьамтәылатәи Арабтә Республика Ахада Башар Асад имшира идиныҳәалеит. Адунеи зегьы аҿы шәара шәырдыруеит атәыла амилаҭтә интересқәа рыхьчаразы зхы иамеигӡо, здыррақәа ҳараку, иҟәыӷоу ҳәынҭқарратә усзыҩны. Агәра ганы сыҟоуп Аԥсни Шьамтәылеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи шрыцҵахо, аҩтәылак рмилаҭтә интересқәа азгәаҭаны, аҳәоит адныҳәалараҿы. Бжьаниа Башар Асад изеиӷьеишьеит агәабзиареи аманшәалареи инапы злаку аус аҿы. 26 шықәса раԥхьа цәыббрамза 11 рзы дҭархан аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Иури Николаи-иԥа Воронов. Аԥсны ахьыԥшымра аидеологцәа дыруаӡәкын. Аҵарауаҩ инапы иҵижьхьан 10-ла аҭоурыхи археологиеи ирызку ашәҟәқәа. Иара иоуп Ҵабалтәи археологиатә культура раԥхьаӡа иаазыртыз. Ажәлар рыбзазаратә ҭагылазаашьа атәы анаҳҳәо, иазгәаҳамҭар ҟалома уи ган рацәала ахшыҩзышьҭра аҭамкәа, иҷыдоу апрограмма аԥҵамкәа анагӡара шыуадаҩу? Убри аан иҟамлар ҟалома ҷыдала акатегориақәа рышьақәырӷәӷәара? Еилкаауп ацхыраареи адгылареи зҭатәу қәрала, лшарала, гәабзиарала уҳәа ишеиԥшым. Еиҳарак иҵарны иқәгылоу апроблемақәа адемографиеи ауааԥсыра анхарҭа ҭыԥ рымазаареи хышықәса инеиԥынкыланы аҳәынҭқарратә программа иагәылакны рыӡбара иаҿуп. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны зыбзазаратә ҭагылазаашьа еиӷьхаз ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Асида Малиаԥҳа иацылҵоит атема. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрраҿы ҳазҭагылоу аамҭазы ҩ-хырхарҭак рыла апрограммақәа нарыгӡоит. Актәи апрограмма азкуп ауааԥсыра анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаҿы ацхыраара рыҭара. Аҩбатәи апрограмма адемографиаҿ иара иазкуп. Уи апрограмма инақәыршәаны ахԥатәи ахәыҷи анаҩстәи ахәыҷқәеи реиразы 100 000 мааҭ аҭаацәара ирыҭахоит. Аха иазгәаҭатәуп уи апрограмма аԥсуаа мацара рзы ишаԥҵоу. Ахыԥхьаӡарақәа ҳарзадгылозар, ҳазҭоу ашықәс алагамҭа инаркны август мзанӡа аҭаацәарақәа ирыҭан 21 миллион 700 мааҭ аԥара. Ишԥаҟоу анхарҭа ҭыԥала аиқәыршәаразы апрограмма аусушьа, насгьы иамоу еилҵшәақәас? Шәааи, ҳахәаԥшып. Аҩны ҳцоит. Даҭо Ҳаҭхәа ихатә нхарҭахь ҳақалақь агәаҟнытә машьынала 15-20 минуҭ рыла унаӡоит. Шықәсыки бжаки раԥхьа ҳнеирын ҳахьыҟоу аҩнаҿы анхаразы есымза 15 000 мааҭ ахишәаауан, уажәшьҭа иҭагылазаашьа аҽаԥсахит. 7 шықәса инраҳаны иамхны ҳаҩнан. Са ҳҭаацәара дууп, ихәыҷӡам. Ахәыҷқәа агәабзиара анцәа ириҭааит. Уажәы заявление ҳҩит, егьит, иалаҳҵеит. Ну, ҳаԥшын шықәсыки бжаки аара. Шықәсыки бжаки аара ҳаԥшын, нас ателефон иаҳзасит, абас, абас. Иҳацхрааит. Иҳацхрааит миллионк аԥара, аҳәынҭқарра иаҳзишәеит. Егьи бжак инхаз 500 000 мааҭ. Уи ҳара убыс ҳаицәажәеит аԥшәмеи сареи, хышықәса рыҩныҵҟа сезон ишәысҭоит ҳәа убас ҳаицәажәан. Даҭо зыӡбахә имоу ауааԥсыра нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы апрограммоуп. Акомиссиа аӡбамҭала иара иалеиҵаз арзаҳал иахәаԥшын, аҩны аахәаразы аԥара азоужьын. Ақыҭанхареи аџьабааи иареи иҭаацәареи рзы иҿыцу акы акәым. Ихаҭа дуасҭоуп, инапы иадыруеит аҩны ргылара иадҳәалоу акәамаҵама. Уажәазы аҩны аԥенџьырқәа ԥсахуп, анаҩс аҭӡамцқәа риашатәуп, адашьма рҿыцтәуп. Акомната хәыҷы, нас акухниагьы ҟаҳҵар ҳҭахуп, избанзар, нас акухниа адагьы цәгьоуп иахьа, нас ахәыҷқәа рҽыкәабарҭагьы еиқәыршәатәуп. Ну, 300 бжаки изынаԥшны абас иалҵуеит. Аҩны акәша-мыкәша ииаҵәароуп, баҳчароуп. Аҭаацәара ианырҵеит арахә, аԥсаатә, уи адагьы иҟоуп ашьхымзақәа. Даҭо ихаҭа ишиҳәаз еиԥш, анхарҭа зҭаху аус иуеит, ихы дацәашьаӡом. Апрограмма «Анхарҭа 2022» амҽхак ҭбааны имҩаԥысуеит. Еилкаауп избан. Аԥсны зхатә нхарҭа змам ауааԥсыра маҷым. Ацхыраара аиураз агәазыҳәара змоу рацәоуп. Аха ус шакәугьы, асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи аминистрраҿы иазгәарҭоит арзаҳалқәа ианрыхәаԥшуа, акатегориақәа рыла ишрызнеиуа, аинвалидцәа хшыҩзышьҭра шрырҭо. Раԥхьа иргыланы изызку, анхарҭа ҭыԥ змам, нхарҭала ацхыраара иҭаразы, анхарҭа ҭыԥла еиқәыршәаразы. Убриоуп хықәкысгьы иамоу. Ари ԥыҭҩык иззеилымкаауагьы дҟалоит. Иара ҳалацәажәахьеит, иаҳҳәахьеит, аха азҵаарақәа рызцәырҵуеит, нас ҳаргьы иҳахәҭоуп, изҳамоуи ҳәа абас изыԥхьаӡақәо ыҟоуп, аха ара ԥыҭҩык ус иҟоуп, ақыҭаҿы аҩны ҳамоуп, аха ҳахәыҷқәа ақалақь ахь иҳашьҭыр ҳҭахуп. Уи аҩыза иҟоу, ари ҳпрограмма излаҳәо ала ацхыраара раҳҭаӡом. Анхарҭа ҭыԥ змоу ирымоуп, иахьа измам, иахьатәи амш азы убырҭ ҳрыцхраауеит ҳәа ҳаҿуп. Акатегориақәа хәба роуп ҳазцхыраауа. Урҭ рахь иаҵанакуа актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа, уахь иаҵанакуеит аибашьра иҟазгьы. Аҩбатәи акатегориа ахәҷы аинвалид аҩнаҭа дахьыҟоу, ма ишыхәыҷыз аинвалидра зауз аҭаацәараҿы дахьыҟоу, убарҭ акатегориа. Ахԥатәи акатегориа аибашьра иҭахаз рҭаацәара, аԥшьбатәи акатегориа ари ахәҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәара, ахәҷы рацәа ахьыҟоу ҳәа иԥхьаӡо хҩык инреиҳаны ахәыҷқәа, хҩык ма иреиҳаны ахәыҷқәа ахьыҟоу аҭаацәара. Аԥшьбатәи акатегориа, ахәыҷқәа зани заби хабарда ибжьаӡыз, убарҭ акатегориақәа. 2019 шықәсазы зусура ахацыркыз ари апрограммеи аминистрра иахьазы инанагӡо апрограммақәеи рхықәкы еиԥшызаргьы, рынагӡашьақәа рҽырыԥсахит. Хаҭала, анхарҭа ҭыԥ аахәаразы аԥара зыҭаху анаҩс архынҳәра уалс идӡам. Апрограмма анагӡара ҳаналага, усҟан акы акәӡам, ҩ-программакынгьы иҳадаҳкылеит, избанзар категориала иаҳшеит, программак ала ацхыраара зауаз урҭ аргьежьра аҭахымкәа, дара ирзынхон ираҳҭоз ацхыраара, даҽа программак ала уи хәҭак дыргьежьра акәын. Аха нас 2019-тәи ашықәс наҳагӡеит, усҟан ҳрыхәаԥшит имаҷымкәа арзаҳалқәа, урҭ рахьынтә 54 арзаҳал зҩыз аҭаацәа ацхыраара роуратә иҟаҳҵеит. Аха иара анаҩстәи анагӡара, ари аргьежьра ҳәа сызҿу аус аҿы ҳанааи, руак апрограмма инақәыршәаны, аамҭа иаҳнарбеит, аҭагылазаашьа иаҳнарбеит, ацхыраара зауз инаамҭоу ирызмыргьежьуа, ишахәҭоу ирызмыргьежьуа, насгьы дара арзаҳалқәа рҩуа иалагеит, иҟалозар, аамҭак иаанаҳкыларц, иҳалшаӡом, ҳаулафахәы маҷуп, абасала аҳәарақәа ҟарҵо иалагеит. Убри зегьы ҳлахәаԥшын, ҳназхәыцын, иҳаӡбеит арҭ апрограммақәа еидкыланы акны иҟаҳҵарц. Иара программак аҟынтәи ироуа ацхыраара дара ирзынхо, иаархәаз анхарҭатә ҭыԥ иаразнак дара иртәны иҟалоит. Арзаҳал алаҵара зҭаху азинтә ҟәша шәадҵаала. Адкыларатә мшқәа: ашәахьа, аҩаша, аԥшьаша, ахәаша. Аҟәша аиҳабыра Мео Черкезиа иазгәеиҭеит, арзаҳал азҭо дызҵазкуа акатегориа шакәу ишьақәзыргыло еидкылатәу ақьаадқәа рсиа. Аҳәынҭқарратә биуџьет аҟны аԥара ззоужьу ари апрограмма еиԥҟьарада аус ауеит. Абасала, хышықәса рыҩнуҵҟала ацхыраара рыҭоуп 150 ҭаацәара. Ацхыраара зауз рсертификат ахархәара аамҭа зыԥҵәаӡам. Досу иара ианизыманшәало ихы иаирхәар алшоит. Лассы-лассы убас иҟалоит анхарҭа ҭыԥ иаарласны аԥшаара наудаҩу. Альбина Ԥаԥцаԥҳа илзалхыз макьаназы лхы иалмырхәацт. Иуадаҩуп ауада аԥшаара. Хымз-ԥшьымз рыла исырҭеит, исырҭеит макьана, урҭ аха сымхәыцыц сашьҭоуп макьана. Ауаҭахқәа рыхәқәа цәгьахеит, быжә-шықәсык инеиҳаны хәыҷык, шықәсыбжак рышьҭахь. Убри асумма ала нас иара хәыҷык аԥшаарагьы цәгьоуп, уи хәыҷык нас ибзианы уашьҭалароуп, џьара нас еиццакуагьы. Шаҟа шәзацҵои, ус иаҳҳәозар? Макьана исыздыруам, исзацҵом, егьсыздыруам, аиаша шәасҳәап. Альбина дгәыӷуеит ҩыџьа лхәыҷқәа рышколи рхәыҷбаҳчеи ирзааигәоу иахьыманшәалоу аҭыԥ аҿы анхарҭа лыԥшаап ҳәа. Асоциалтә программақәа русура анагӡара акраҵанакуеит ауааԥсыра рыԥсҭазаара арманшәалараҿы, уи ахаҭабзиара аиӷьтәразы. Иҟалап макьаназы ацхыраара зауа акатегориала иалхузаргьы, аха ус шакәугьы, аминистрраҿы ҳақәдыргәыӷит иааиуа ашықәсазы аиҳабыра иахь алацәажәаразы ишнарго анхарҭа ҭыԥ змам аҭаацәарақәа аипотека ҳасабала урҭ роуртә еиԥш аиҿкаара. Макьаназы ари азҵаара шьақәырӷәӷәам. Уи алҵшәахо еилкаахоит иааиуа ашықәсазы. Асида Малиԥҳа, Алықьса Быструков, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Аҭыжьымҭа афырхацәа, Даҭо Ҳаҭхәа, 10-ҩык ахәыҷқәа драбуп, Альбина Папцааԥҳа аинвалидра актәи акатегориа лымоуп. Дара анхарҭатә программа ацхыраара роура акатегориалеи ҭагылазаашьалеи иақәшәеит азоуп. Ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа, иҵегьы инарҭбааны аинформациа шәоурц азы шәадҵаал асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрраҿы аус зуа азинтә ҟәша. Зегь реиҳа ихадоу зҵаараны ҳтәылаҿы иаанхоит Аԥсны адәныҟатәи аҩныҵҟатәи ашәарҭадара. Ақырҭқәа ҳақәларц рҽазыркыр, рҿагыларазы алшара ҳамоума анҭыҵтәи ацхыраара ҳмоукәа? Азин ҳамоума ҳгәы рҭынчны ҳаӷацәа агәаӷьра аадырԥшуам ҳәа атәара? Арҭ егьырҭ амилаҭ шәарҭадара иазку азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Жәлар Реизара атәылахьчареи ашәарҭадареи реилак ахантәаҩы Ҭемыр Шергелиа. Атәылахьчареи ашәарҭадареи реилак напхгара зышәуеит Жәлар Реизараҿы. Иарбан хыдҵақәоу шәҿаԥхьа иқәгылоу, насгьы уажәазы шәнапы злаку арбану атәыла ашәарҭадара азҵаарақәа рыӡбаразы, иарбан проектқәа аус здыжәуло? Иҭабуп идуӡӡан азҵаара азыҳәан. Ишыжәдыруа еиԥш, ԥшьымз, хәымз раԥхьа апарламент абжьбатәи ахеилак аусура иалагеит. Нас азакәан ишахәҭоу еиԥш, акомитетқәа аусура иалагеит. Сара абра ишышәҳәаз еиԥш, иахьа напхгара азызуеит амилаҭ шәарҭадара акомитет аиҳабыс. Аус ҳацыруеит аҷкәынцәа, даараӡа Аԥсны азыҳәан аџьабаа збахьоу Аԥсны аветеранцәа, аџьабаа збахьоу аамҭазы, аамҭақәа аныцәгьаз аԥсадгьыл ахьчараз абџьар кны еибашьуаз. Сара даараӡа срықәгәыӷуеит, рыгәра згоит иаҳԥеиԥшу ҳаԥхьаҟа ишьҭоу азҵаарақәа рыӡбараҿы, азакәан адкылараҿы ишахәҭоу адкылара ҟарҵап ҳәа. Уи адагьы сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп уаанӡа афбатәи ахеилак аҿы аџьабаа збоз аҷкәынцәа, Аԥсны аветеранцәа, нас урҭгьы имаҷымкәаны аџьабаа рбеит, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Иахьа дара рҟынтәи ҳа ҳахь ииасыз азаконопроект ҳәа изышьҭоу ыҟоуп, убра нас даараӡа акрызҵазкуа азакәан аус здаҳуло иахьа аветеранцәа рзакәан ауп. Уи нас Аԥсны, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа даараӡа акрызҵазкуа закәануп. Убни аҟнытә ҳара иааҳамоу амчқәа зегьы ҳхы иархәаны, аветеранцәа рорганизациоума, аинвалидцәа роума, нас иахәҭоу аспециалистцәа адгаланы, абри азакәан ҳалацәажәаны, октиабр-ноиабр мзазы иаҳгәы иҭоуп аилатәара, акомитеттә еилатәара, убри акомитет еилатәара анымҩаԥаҳгалак ашьҭахь, азакәан ҳадаҳкыларц ҳгәы иҭоуп, ианҳадаҳкылалак ашьҭахь, абри ахцәажәара уаҳа иалымҵырц азыҳәан. Атәыла ашәарҭадаразы ихадараны ижәбо арбану, насгьы абри аҳарбџьаратә мчқәа рҿы ареформақәа аҭахны ишәыԥхьаӡома? Нас шәара ашәарҭадара ахеилак напхгара азыжәуеит, убри аҟнытә аҭагылазаашьа шыҟоу аҩныҵҟала ижәдыруеит. Аҭагылазаашьа даараӡа имариаӡам. Аԥсны нас иахьа акәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит, еилаҳкаауеит. Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла аганахьала иҟоуп, иҵегьы ԥыҭк аҳәынҭқаррақәа рганахьала иҟоуп, аха уеизгьы аҭагылазаашьа иҭышәынтәаларц азыҳәан иҵегьы иаҭахуп аусура, адәныҟатәи аусбарҭақәа ишахәҭоу аус уны, иҵегьы атәым ҳәынҭқаррақәа ҳазхарҵартә еиԥш, иҵегьы нас ҳамч ҳарӷәӷәартә еиԥш абри аҩыза аҭагылазаашьа аҭахуп. Уи адагьы иахьа даараӡа аус адулатәуп иҟоу аиқәышаҳаҭрақәа Урыстәылеи Аԥсынтәылеи рыбжьара. Избанзар, иахьа Урыстәыла зегь раԥхьаӡа инаргыланы ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо сара убриоуп, иахьа иҳамоу аиқәышаҳаҭрақәа ҳрықәныҟәан, аус ҳзеицур, ҳаԥсҭазаараҿы, Аԥсынтәыла ԥхьаҟа ицартә еиԥш аҭагылазаашьақәа еиҿаҳкаартә еиԥш аамҭа ҳауеит, аҭагылазаашьагь ҳауеит. Убри аҟнытә, сара ихадараны исыԥхьаӡо, иахьа иҳамоу амчрақәа зегьы еицҿакны аус руроуп, абри Аԥсны ашәарҭара иҭазыргыло аҭагылазаашьақәа рыҭҵаара, абарҭ аҭагылазаашьа, ашәарҭара ахы ахьыҵнахуа иҟоуп, нас иаҳакәыршан иахьа ҳара иаҳҿагыланы ҳазҭахым аус зуа аҳәынҭқаррақәа, убарҭ рҟынтәи урҭ ирхылҵуа ашәарҭарақәа аус рыдулатәуп даараӡа ирацәаӡаны. Убри аҟнытә исыԥхьаӡоит ихадараны иахьа иҳамоу ҳамч-ҳалшара зегьы аурыс ҳәынҭқарра ҳхы адкыланы абри азҵаарақәа ҳрызнеирц рыӡбаразы. Ҳарбџьармчқәа рҭагылазаашьа, насгьы ареформақәа аҭахны ишәыԥхьаӡома? Ну, ареформақәа аҭахуп, ҳәарада, избанзар, иахьа ишыжәбо еиԥш, аҭагылазаашьа адунеиаҿ еснагь аҽаԥсахуеит, ԥхьаҟа ицоит. Ареформада ԥсҭазаашьа ыҟаӡам, избанзар, иацы рхы иадырхәоз абџьар иахьа рхы иадырхәаӡом, иацы иршәыз, рхы иадырхәоз атехника иахьа рхы иадырхәаӡом, убри аҟнытә ҳарҭ иаҳҭахуп ареформақәа. Егьыс ҳарбџьарқәа рҭагылазаашьа ҳналалан ҳалацәажәарц, уи даараӡа инырҵаулан иахәҭоуп, аха иахьа, нас, аамҭа шыҟоу ала иубартә иҟоуп, адунеи ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа, абџьар рхы иадырхәо, абџьар аибашьра шымҩаԥысуа, уа даараӡа иҿыцу абџьарқәа рхы иархәаны аибашьра ишаҿу. Ҳара, нас, уи аҩыза аҭагылазаашьа шҳамам уажәы иӡатәӡам, уи, нас, аиаша ҳҳәоит, иҟоу шыҟоу аҭагылазаашьа ҳбоит, ҳара уи аҩыза абџьарқәа ҭҳажьыртә еиԥш аҭагылазаашьа Аԥсны иҳамаӡам, уи аҩыза абџьар ҳахәҳартә еиԥш афинанстә ганахьалагьы ацхыраара, нас, ҳамаӡам. Иҳамоу аиқәышаҳаҭра, Урыстәылеи ҳареи ҳабжьара иҟоу аиқәышаҳаҭра, уаҵәҟьа иануп, нас, иахәҭоу ишахәҭоу, дасу аԥсуа иганоума, аурыс иганоума, инарыгӡаша, изықәныҟәаша азакәан. Убри аҟнытә аиқәышаҳаҭра. Убри аҟнытә аиқәышаҳаҭраҿы иану азҵаарақәа даараӡа аус рыдулатәуп. Иҟоуп, нас, иахьа даара инагӡам, знапы зҵаҩу ишахәҭоу имҩаԥымсуа аиқәышаҳаҭрақәа, аха, нас, убырҭгьы иҵегьы инырҵаулан, иҭҵааны, иахьа иҟоу ашәарҭадара, нас, иҟоу ашәарҭадара шыҟоу уаҩҵас еилкааны аус адулатәуп. Аус адулатәуп убыс, иагьа аҭагылазаашьа цәгьахаргьы, ҳара иахьа ҳахьцо, ҳхы здаҳкыло Урыстәыла аҳәынҭқарра, Урыстәыла аҳәынҭқарроуп. Убри аҟнытә иҟоу аҭагылазаашьа еилкааны уаҩҵас ҳаҭыр ақәҵаны ҳазнеироуп. Ашәарҭадара атәы анаҳҳәо, абри Қырҭтәыла ар бџьарла еиқәныхуп ибзианы, урҭгьы ирыцхраауа ҳдыруеит, аха ҳара урҭ иҳақәларц рҭаххар иаҳҳәап абыржәы, аҳәаанырцәынтәи ацхыраара ҳмоукәа ҳарҿагылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоума? Аҭагылазаашьа, аибашьра аналагоз, 1982-83 шықәса рзы, нас аԥсуаа жәлар Аԥсны аҭагылазаашьа усҟантәи зегьы ибзиаӡаны ижәдыруеит, бџьарс ирымаз, рхы иадырхәоз иҟаз. Аԥсуаа жәлар еицҿакны Владислав Григорьевич раԥхьа днаргылан, еидикылан, иахьа Аԥсны иааиртә еиԥш, Аԥсны ахақәиҭра роуртә еиԥш, ахьыԥшымра роуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳзыҟаиҵеит. Иахьатәи аҭагылазаашьа еиҭахгьы сазыгьежьуеит абри иҳамоу аиқәышаҳаҭраҿы, нас ишахәҭоу, иахәҭоу зегь абџьар зегь ҳамамзар, аԥсуаа жәлар еснагь иазыхиоуп аҳәынҭқарреи аԥсадгьыли ахьчара. Иахьа Қырҭтәыла, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ацхыраара иамои ҳара иҳамои еиԥшӡам. Ацхыраара уаҵәҟьа, нас, даараӡа еиҳаракуп, даараӡа иӷәӷәоуп. Иахьа иахьагьы ирыцхраауа ҳбоит, уаанӡагьы ирыцхраауаз ҳбоит, иахьа рхықәкыс ирымоугьы ҳбоит, аибашьра аанҵәазар Аԥсны 30 шықәса ҵуеит, дара зныкгьы, шьаҿакгьы аӡәгьы зныкгьы иҟарымҵаӡац, абас аҭагылазаашьа аҭышәынтәалара азыҳәан, уаҩҵас ҭынчрала аус аӡбара азыҳәан рхгьы иҭарымкӡац, аха уи, нас, иҟазҵо аҭагылазаашьа дара хықәкыс ирымоу ауп иҟазҵо, хықәкыс ирымоу убри ауп, иахьа Аԥсны, нас, дара ртерриториас ирыԥхьаӡоит, убыс иҟаларцгьы рҭахуп. Сара издыруеит, шәара Гал араион аҳәынҭқарратә шәарҭадатә маҵзура 20 шықәса иреиҳаны напхгара зыжәуан. Изеиԥшрои убри аҳәааҿы иахьа аҭагылазаашьа, иара иааидкыланы убри аганахьала аҭагылазаашьа иахьа иаԥҵоу шәалацәажәар сҭахын. Ашәарҭадара аганахьала. Еилыскааит, иҭабуп азҵааразы. Аибашьра анынҵәа инаркны 2008 шықәсанӡа Аԥсны азхаҵара ауаанӡа аурыс ҳәаахьчаратә усзуҩцәа идеины Гал араион аҿы игылаанӡа уаҵәҟьа амаҵура рхыргон аԥсуа Аԥснытәи аҳәаахьчаратә маҵуҩцәа. Аҭагылазаашьа даараӡа ицәгьан, даараӡа имариаӡамызт. Сара схырхәоит иҭахаз аҷкәынцәа Гал араион аҿы аҳәаахьчараан, уи, нас, дара аҳәаахьчацәа рымацара ракәӡамызт уа усҟан ацхыраара ҟазҵоз, иҟан аҳазалхратә аусзуҩцәа, аҩныҵҟатәи аусбарҭа аусзуҩцәа, абарҭ зегьы, нас, имаҷымкәа Гал аҭагылазаашьа дырҽеирц, Аԥсны иахәо аҭагылазаашьа ҟарҵарц, Аԥсны аҳәаа рыхьчарц, аԥсуа идеологиа ԥхьаҟа ицарц, абас адгылара азыҟарҵон. Даараӡа аџьабаа рбеит, нас, иахьа ижәдыруа Аԥсны аветеранцәа Олег Нури-иԥа Арышба, Зураб Марганиа, урҭ ракәын хаҭала абри аҳәаахьчара анапхгара азҭоз, аџьабаагьы збоз, ирымҩаԥыргоз аус алыҵшәагьы иахьа 2008 шықәсанӡа, нас, аҷкәынцәа, аԥсуа ҷкәынцәа убра имҩаԥыргоз аидеологиа, апатриотизм аҵаҵан, убарҭ ирыбзоураноуп 2008 шықәсанӡа иҟаз аҭынчра, иҟаз, нас, аҭагылазаашьа зыхьчоз. 2008 шықәса рышьҭахь, нас, ишыжәдыруа еиԥш, иҟалеит аиқәышаҳаҭра, иацҵахеит аусура, аԥсуа ҳәаахьчаратә усуцәеи аурыс ҳәаахьчаратә усуцәеи еидгылан иалагеит аусура. Иахьа иазгәасҭар сҭахуп, даараӡа алыҵшәа бзиа шамоу, уаҵәҟьа, нас, аус руеит даараӡа иҿоу, аԥышәа змоу аҷкәынцәа, аиҳабыра аԥсуа ҳәаахьчаратә усуцәа, даараӡа алыҵшәа бзиа алырхыртә еиԥш, алыҵшәа бзиа убартә еиԥш, харантәигьы уахахәаԥшуа ус иҟоуп. Алыҵшәас исыԥхьаӡо еиҳараӡак убриоуп, анкьа насы ақырҭуа ҳәынҭқарра иааҟәымҵӡакәа Аԥсныҟа иҭарыжьлон адиверсантцәа, атеррористцәа, адунеи зегьы адырбарц рҭахын Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иахәҭоу аконтроль шырзыҟамҵоз, иаҳадгылоз, иқәынхоз Гал араион иаҳа ҳполитика иадгылан имҩаԥызгоз аусура урҭ рӷьычуан, иҭадырхон, иакәым, ишакәым ирызныҟәон. Абас иҟан аҭагылазаашьа. Уи аҩыза аҭагылазаашьақәа абыржә иахьа иҟаӡам. Иҟаӡам, избанзар, нас усҟан ҳара иҳамаӡамызт, нас, иахьа аурыс ихы иаирхәо атехника, аурыс имоу, нас, иҵегьы абри аҳәаахьчара аганахь иадҳәалоу аҭагылазаашьақәа. Убри аҟнытә еиҳа дара ирзымариоуп, насгьы еидгыланы аус еицура алыҵшәа бзиа амоуп. Иҟоуп аужьтәратә ҭыԥ акы, Ингәыр ҳәа иахьашьҭоу, уаҵәҟьа иахьа изҭаххаз ус баша маша дзиасӡом, ауаҩы имазароуп иаҭаху, ихьӡ зҳәо адокумент, насгьы аҭагылазаашьа уаҵәҟьа ус анкьа ишыҟаз еиԥш, иахьа аҭагылазаашьа дара аурысцәа ртехникала аус руртә еиԥш аҭагылазаашьақәа еиҿкаауп. Адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳара ишаҳныԥшуа еилкаауп. Ҳтәыла аҭышәынтәалара зхьыԥшузеи раԥхьаӡа иргыланы? Ҳтәыла аҭышәынтәалара зхьыԥшу ҳара ҳаилибакаара, ҳаҩныҵҟатәи, ҳадәныҟатәи аполитика еиқәыршәаны, ҳәоуқәшәарала иаҳҭаху иҟаҳҵарц, инаҳагӡарц, иаҳбарц ҳаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа ҳазнеины уаҩҵас пату ақәҵан, ҳаҭыр ақәҵан, иҭахаз ҳаҷкәынцәа рџьабаа мырӡкәа еилибакаарала ҳаназнеилак, убысҟаноуп ҳара ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьагь, адәахьтәи аҭагылазаашьагь ҭышәынтәалан ианыҟало. Иахьа, Нас ҿырԥшыгас уи аԥхьагьы ҳалацәажәозар акәхап, иара Пицундатәи азҵаара. Абри нас сазааҭгылан исҳәар сҭахуп иахьа, абри аҩныҵҟатәи аҭышәынтәалара, ҳара аибашьра аанҵәеижьҭеи зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа, нас иахьа иаҳбартә иҟоуп аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра аҩныҵҟа ианцо аиҭакрақәа, аиҭакрақәа, аҽыԥсахрақәа, изыхҟьо зегьы-зегьы нас иахьа иаҳдыруеит, изыхҟьо аҭагылазаашьа уаҩҵас еилкааны, иҭҵааны, иахьа аҳәынҭқарра иахагылоу роума, аоппозициаҿ иҟоу роума, зегьы азнеироуп. Избанзар, ари аҭагылазаашьа ус ҳалахәмаруа, ус иҭҵааны ҳазымнеир, азин ҳамаӡам. Убри аҟнытә, сара иахьа имҩаԥысуа ахҭыс убыс сахцәажәар сҭахуп, абри ашәарҭара, амилаҭтә шәарҭара аус адуланы иазнеиуазар, иахьатәи ахҭыс аҩыза ҟалаӡомызт. Избанзар, абри ахҭыс азҵаара шьҭухаанӡа иҟоуп, нас, апартиақәа иҟоуп, иахьа аҳәынҭқарра ахадара иҟоуп, аҭагылазаашьа еидтәалан еицәажәартә еиԥш, иара абри азакәан аныҟарҵоз, ианышьақәдыргылоз аиқәышаҳаҭра убысҟан ахы инаркны аус адуланы, насгьы абри аиқәышаҳаҭра знапы аҵазҩыз ауаажәлар, аԥсуаа жәлар ирыларҳәарц ииашоу иҟоу аҭоурых, иҟоу аинформациа, урысшәала иуҳәозар, объективная информация. Иахьа ҳара икәаԥӡа иаҳдыруеит уи адача аҭоурыхгьы, Урыстәыла аҭоурыхгьы, ҳара ҳҭоурыхгьы, ҳаԥсуаа жәытәнатә аахыс ҳаидызкыло Урыстәылеи ҳареи ҳҭагылазаашьа. Убри аҟнытә ауаажәлар ирылаҳәан, ауаажәлар азаагатәуп абри аҩыза ахҭысқәа ҟамларц азыҳәан. Ҳара иҳамоу аҳәынҭқарра акоуп, иҳамоу аԥсадгьыл акоуп, ҳаззеибашьуаз акоуп. Убри аҟнытә еснагь иҳамазароуп аилибакаара, аиқәышаҳаҭра, уи аныҟамла аԥсҭазаара аԥхьаҟа ҳаԥсадгьыл, ԥхьаҟа изгаша аҭагылазаашьа ҳзыҟаҵаӡом. Нас, сара ишеилыскаауала, абри Пицунда акәша-мыкәша ицо ацәажәарақәа амилаҭ шәарҭадара рԥсыҽуеит, ҳмилаҭ шәарҭадара. Ҳәарада, ҳәарада, иарԥсыҽуеит, избанзар, нас иахьа унаԥшы-ааԥшыр иубартә иҟоуп ауаа реизыҟазаашьа, ауаа рцәажәашьа, ауаа шеизныҟәо, уи зегьы даараӡа аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа ҵнашәаауеит. Аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа наҵнашәааха, адәахьтәи аҭагылазаашьагьы даараӡа иԥсыҽхоит, избанзар, урҭ зегьы еидҳәалоуп. Уи аҭагылазаашьақәа зегьы еидҳәалоуп, уи зегьы ананҭуҵаауа уаналаго, иара аҭагылазаашьа унарбоит зегьы шеидҳәалоу. Убри аҟнытә сара, нас, уи азҵаарагьы, нас, ицәырҵуазар акәхап аԥхьаҟа, сара иахьа, нас, апарламент аҿы ишыжәдыруа еиԥш, ари Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача азҵаара уаҵәҟьа, нас, иаарласны, нас, ахцәажәара цәырҵуеит. Убри аҟнытә сара исҳәарц исҭаху убриоуп, сара сгәаанагара убас иҟоуп, иахьа ҳауаажәлар роуп аибашьра иааиз, ҳауаажәлар роуп иахьа Аԥсны ԥхьаҟа изго, аџьабаа збо, ҳауаажәлар ргәаанагара садгылоит, ҳауаажәлар ишырҳәо убыс иҟаҳҵоит абжьыҭирагь, убыс иҟаҳҵоит аԥхьаҟатәи Аԥсны аԥеиԥшгьы, абри аҩыза азҵаарақәа убыс ҳархаҵгыло ҳхы мҩаԥаҳгароуп. Ус ҳхы анымҩаԥаҳамга, ҳара, нас, даараӡа иахьа, нас, ишыжәбо еиԥш, ҳакәша-мыкәша иҟоу еиҭа зныкгьы сазыгьежьуеит аҭагылазаашьа Урыстәыла иахьа имҩаԥнаго иҷыдоу аоперациа Украина атерриториаҿы. Уи иара Урыстәыла иаҭахны иаламгаӡеит. Уи убри аҭагылазаашьа акәша-мыкәша убыс иазыҟарҵеит, абри атәым ҳәынҭқаррақәа, Европатәи аҳәынҭқаррақәа, иара Америка, абри дара рекономика аума, дара ридеологиа аума, Урыстәыла аҳәаақәа рахь иазааигәахо иалагеит, ашәарҭара азааигәахо иалагеит. Убри аҟнытә Урыстәыла аҳәынҭқарра, нас, хатә гәаԥхарала даламгазаргьы, иахьа иҟоу аоперациа даҿуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, убри аҩыза аҭагылазаашьа рзаԥырҵеит, убри аҩыза операциа убри аҩыза аҭагылазаашьа рзаԥырҵеит, абри аҩыза аҭагылазаашьала рхы мҩаԥыргартә еиԥш. Агәра гангьы ҳаҟоуп, ари иҷыдоу аоперациа шынагӡахо, Урыстәыла ишаҭаху, иахьаҭаху акәаԥара аргылоит. Ҳтәылаҿы амилаҭтә шәарҭадара аԥҵаразы ихадараны ишәыԥхьаӡо иарбану иааркьаҿны? Амилаҭтә шәарҭадара аԥҵаразы иахьа аус руазароуп, нас, иҟоуп аструктурақәа аус адызулаша, уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, Аԥсны иазааигәахо ашәарҭара ахы ахьыҵнахуа, ахы ахьыҵнахуа, убри нас ишьақәыргылан, нас аус адулара. Иахьа Аԥсны адәныҟатәи аминистрра аус, ауаа, нас иҵегьы ирҭбаан Аԥсны азыҳәан азхаҵара атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иҟало, иахьа Қырҭтәылеи ҳареи иҳамоу аизыҟазаашьа икәаԥӡа ижәдыруеит, иахьа нас иҳамаӡам аиқәышаҳаҭра, иара убригьы Урыстәыла иҳамоу, Урыстәылеи ҳареи ҳамчқәа, ҳаилибакаара, ҳаизыҟазаашьа ҳхы иархәан, убри Қырҭтәылагьы азнагатәуп, аҭынчратә еиқәшаҳаҭра ҟалартә еиԥш. Убри, нас, зегь реиҳаӡа ихаданы исыԥхьаӡоит. Егьыс аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, нас, ҳара аԥсуаа еилаҳкаауазароуп, пату ақәаҳҵазароуп, ҳара ҳаизыҟазаашьа ҳазҭаху, пату ҳақәызҵо, ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш бзиахарц зҭаху аҳәынҭқаррақәа реилкаара, абри иҳамоу аиқәышаҳаҭрақәа рырӷәӷәара, аекономика аганахьалоума, аидеологиа аганахьалоума, арратә хьчара аганахьоума, ари зегь даараӡа ихаданы иҟоу хырхарҭақәоуп, убыс исыԥхьаӡоит сара. Ҳаицәажәара абри ала ихҳаркәшоит, Ҭемыр Адамыр-иԥа, иҭабуп ҳастудиахь шәахьымҩахыҵыз. Иҭабуп. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.